Ysgrifennwch am rwle sy'n bwysig i chi. Meddyliwch am le ydych chi'n teimlo'n gartrefol ynddo fo. Ystyriwch eich teimladau, eich atgofion. Doedd y dasg ddim o'r rhwydd ag o'n i'n ddisgwyl. O'n i braidd yn styc. Y tŷ oedd un o'r pethau pwysicaf yn y byd i fi. Nathon ni weithio mor galed i safio amdano fo. Misoedd yn dewis y dodrefn, y lliw perffaith i'r waliau, carpedi i bob stafell. Erbyn hyn, mae'r rhain i gyd i fynd. Nes i newid bob dim i drio cael gwared o atgofion y noson na. Ti'n hogan anhygoel. Ni di ffeindio rhywun arall. Rwy'n gwell na fi. Byswn i di medru dagu o. Nid ti cop-out os glywys i'n erioed. Ti di bod yn cysgu fo'r hogan mas faint? Dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig. Pa mor hir, Luke? Pa mor hir? 12 mis. Oedd bob dim yn ddi am funud. Diflannodd bob teimlad, bob emosiwn ohona i. Roedd na eiriau'n hofron yn ymhen i'n rwla, ond o'n i'n methu'n lan a chael gafel yn nhw. Fedra ni'n neud ddim byd ond syllu yn y fôn, syllu'n lloeth ar ei ddwylo. Blwyddyn? Lucy. Ti di bod wrthi ers blwyddyn? Dwi'n gwybod bod o'n swnio'n ddrwg. O'n eisiau cefnogi chdi drwy... Cer yng ngolwg i Luke. Lucy. Dwi'n feddwl o Luke, dos! Sgwennwch am deimlad, sut mae rhywun neu rhywbeth yn neud i chi deimlo, neu jyst am deimlad yn gyffredinol. Blwyddyn mewn few weeks, anodd credu. S4C. Dyna dorri ar y ffantasi. Diflannodd yr awen i rwle. Daeth y cwestiynau methu dallt yn un rhes di ddiwedd yn ymhen. Sut oedd o medru'n cysuro hi mor gariadus a hi di bod yn ei freichio fo oriau ynghynt. Sut newidiodd o'n ddieithrin, heb i mi sylwi. Sut o'n i ddigon thic i feddwl bod o dal yn yngharu tan yr eiliad iddo ddeithau fod o'n gadael. Please, paid â crio, Lws. Yr holl amser yma. So gei digwydd mor sydyn. Dwi wedi bod eisiau deitha chdi gymaint o weithiau. Ti'n gwybod faint dwi wedi bod yn dyrgamol di bawb dros y 6 mis dwytha? Mae Luke mor gefnogol, mae Luke mor anhygoel. Fyswn ni'n gallu gwneud dim byd heb Luke. Ti oedd yr unig un oedd yn dall, Luke. Yr unig un. Pwy fi? Nes i'n gorffen o 20. Oedd o'n crio ac o'r rhaid i mi baffio'r teimlad greddfol oedd gen i gydiad yn fan dyn. Daeth i eistedd wrth ochr i ar y gwely, ac eisteddodd o ddau yn i'm yn tawelwch am eiliad. Dwi'n sori. Stopia di sori fath yma camgymeriad, oedd hwn, just stopia. Pam wan? Beth fel? Look, pam wan? Ti'n eisiau gwybod? Fodd yn iawn, ond yn anffodus, doeddwn i ddim yn gwybod mod i ddim eisiau gwybod. Mae disgwyl. Meddwl amdano ti. S4C. Nes i benderfynu peidio ateb y neges a dach ysgwennu'n lle. Roedd ganddo wen oedd yn eich cyfareddu, ond gwen wag oedd hon. Anfonodd flodau heb reswm ac anrhegion diri, ond o dan y ffasad roedd twyllwr celwyddog. Ac i'r dyn bach feddwl i fod o'n anghyffyrddadwy, llithrodd y mygwd, daeth y gwir i'r amlwg, a dyna lle gwelodd am y tro cyntaf go iawn. Anfoesol, anidwyll, anones, ac roedd ei... Na, rhy goeth. Anfoesol, anidwyll, anonest,
ac yn siomedig o bitw ym mhob ffordd.